Rau kiag, khu no rov nrau ntxiv, ob yawm cuag, cuag Moob Yaj hab cuag Moob Xyooj. Rau kiag yog qhov me tab tom pom cov phooj ywg, ob tug no mas zoo ib yam yam. Ob yawm cuag tso sib nrau, ob tug nyuj zoo nkauj ib yam teg. Ob khub tsis nrau nrau mas ib pliag tseem heev ntsis ob khub tag hab. Qaum hlauv lej ploog cas tsis haj. Nyias mas nyias ib lub os. Nrau zoo saib tag tag. Ob tug ko mas nrau mas tsis paub tias tus sij. Rau kiag li qhov nej tab tom pom no. Fib fib ntau ib txam thawj zoo. Nej ob txwm kub ko haij kawg. Los yim kawg nkaus, hais txog tim sib nrau mas los yim tag tag li cov phooj ywg. Coob kawg nkaus. Wb sij, wb sij, rau kiag, zoo kub ib yam li. Wb sij, wb sij, wb sij. Cov no yog twb cov nyuj nyiam, cov twb yog kws nyiam nyiam nyuj nyiam twm xwb, tso nrau wb sij. Ub yus dhau nkaus lauj. 7-5 tag tag li lam ob dlig ne. Ceev faj yog koj xob mus, xob mus, xob mus tsam tus no nrau hauv. Rov lug, rov lug. Cas fib fib ces ntshai ne. Vog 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 vog, tsis tau nrau ua tsis ntshai. Vog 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 vog. Ua cas tso ntsuag ntsuag koj ces dhia no. Ntsuag ntsuag ces dhia xwb cas lauj.